slava gora Čandrinoj, svečanosti prekrasnoj. U šumarku na obali Gange, a cijelom svijetu privlačnoj. Stesna poput mjeseca, ni talja slijeva mu Gatadara. Tu je i Advaita, a Šrivas drži suncobran. Sjedi poput mjeseca gora na dragoljnom prijestolju, dok Arati mu nude Brahma i drugi polubogovi. Narahari i ostali hlade ga Čambarama, a Sanđaja Mukunda, Glasugoš i drugi pjevaju. školjke huče zvona zvone, odjekuju karatale, A slatko mridanga se čuje, vrhunski traže snom. bili lune mjesečina, nadilazi lica mu sjaj, A šumski vijenac oko vrata mu blista tako prekrasno. živi šuki i naradi, u ljubavi guši se glas. Tako Bhakti Vinoda vidi Gaurangino slavljenje.